Halleluiah. Nuam i sa hia guai? Na giate kiang nuam zungzung ei na kici vo. Praise the Lord. A hamham khat om maw piang. Halleluiah. Amen. Khai le guai, tuni zong gim a tawl tampi tak om ning maw taw, a hiang nuamsa mahmah ngei maw taw. Zingsang khuavotpi ma sa go, a taktak lungdam bawl i cih a tua teng lian hi ei. No nopsak dan a kinuamsa zo lo hi maw, kei tu tung maw. Lungdam bawl i cih taktak tua lian ahi ve. Den ciangah i nek ding, zi ciang i nek dingte pen lungdam bawl hi nawn lo. Tua pen an nek pawi hi ta hi ve. A lungdam bawl taktak pen tuni a pudung padang na cih teng uh hi ei. A gim a tawl teng Topan thupha hong pia ta hen. Tuate hi tengah decoration maw taw hoih mahmah, huah pualam a zong man kizaih nading bawlsak. Lunbawi, tuate kua hi, Lamnu, tuate Siama Khuavung, maw taw kuate om lai. Nasia mahmah uh ci ei. Topan thupha hong pia hen aw. Mai kumah limpha takin zong zepsak lai un la. Amen. I thugen ciang, i et kik ciang ei zong nuam ta hi ve tun. Ei thugen bang ki-en kik ngam ta hi. Nidang bel ki-en ngam lo e maw. Tun pen ki-en en ta hi ve. Halleluiah. Amen. Zing ciangin ahih leh, cawnya lut suak vet ni nah, zing ciangin ahih leh, 11 in hih teng kilut thei maw, zingsang 11. Sun 12 liana service kipan ding hi hang ei, nai 1 hi lo maw, tua hehpihna tawh na ciamteh vo. 11 a kilut thei, 12 a service kipan ding, i man ciangah an ne khawm ngeingai ding hi hang. Amen. In, mai kal a ding pen zing ciang sun ciangin ah cinya ni maw taw. In cin den ciang kikhop tuah ciang i man tak ciangin ah a khin man ne pah ni a, kei bang ka gilkial kei ta maw. A khin man ne ngeingai nin i nek khit tak ciang singsong service bawl nin maw taw. Tua khit ciang tua tawh kicing in ci ei i cih tak ciangin ah thu ngen in lungdam ko in ah ciah in ah zing ciang a ding kithawi kik ding hi hang. Amen. Na giate kiang mangngilh peuhmah ken na kici vo. Guai den ah i lasak pen sak kik pak dih ni, keimah lungsim sung i tutsan maw. Keimah lungsim sung hong om in, nang a ding omna om hi. Keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna om hi. Tunin i lungsim i hon ding tua hong gen nuam ing ei. Amen. Jesu suah lungdamna i cih pen Lai Siangtho ka sim man bang gen nuam lai ka hiam cih leh, Malakhi, kamsangpa Malakhi ciang dong Kha Siangtho in hopih in, vantung mite pai in hopih hi. A hun hong tun ding hi ta ahih manin kum 400 val bang, kum 500 kim bang Pasian le mihingte kiho nawn vet lo hi. Bang hang hiam cih leh Topa in a thusim sem nuam ta hi. Amen. Amen. Topa in thusim khat nei-in a tapa leitungah mihing bangin hong piangsak nuam ta. Hun ta, hun cing ta ahih manin kum 400 val sung, kum 500 kim bang kuamah hopih nawn loin, mihing bekin thei lo hi loin, Satan nangawnin Pasian in bang gel hiam cih thei nawn lo hi. Pasian in bang sem ding hiam cih Satan nangawnin thei nawn lo hi. Kuaman thei lo hi. Vantung mite zong thei lo hi. Dai khipkhepin vantungah vantung mite omin, kum 400 val hong phak tak ciangin Pasian hopihna leitung mite a zak loh kum 400 val, 500 kim bang hong phak takteh, Topa in vantung mi Michael sawlin nungak siangtho zongsak mawk hi. Mary i cih pen nungak mawkmawk hi loin nungak no hi pan hi ci mawk hi. Lai sung bangah bangzah dongin gen uh hiam cih leh kum 14 pan 16 kikal hi ding hi ci mawk hi a kum. Amau nidang tanglai-ate pen 14 a phak leh a numei ngeina a neih takteh A pasal ding kigelkholhsak hi pah hi, zuthawl kipia pah. Tua ahih manin tua ding a kikoihkhol ahih manin 14 le 16 kikal hi ding hi ci. Naupang mahmah. Ei ate bang lei nu le pate bangmah thei nai kei ta ci dih viang maw? Ahi hang a lungsim na picing na siangtho in, a nuntakna ngiat na siangtho ahih manin, Pasian siangtho ahih manin, ama pian nading, ama i om nading zong a siangtho mun zong hi. Tuni i lungsim siangthosak dih hang. Amen. Amen. Topa om theih lungsim koih dih hang. Ling bekbek khawng sosak ziahzuah lo dih hang. Khuasak den lo dih hang. Siangsak siset dih hang. Amen. Halleluiah. Na gei-ate kiang Topa om nading na lungsim na puahpha in na kici vo. Michael Saul in hong paisuk tak ciangin, Michael in tua nungakno ahi Mazi hong hopih mawk hi. Vantung mite zong mihingte tawh kiho ding sawt lua mahmah ta ahih manin lawp lua mahmah uh hi. Amen. Amen. Halleluiah. Vantung pen buai citan buai hi. Bang hang hiam cihleh Pasian Tapa vantung ngaihno kici hi Jesu pen. Vantung ngaihno pen leitung ah mihing bangin piang ding cih a theih uh takteh vantung mite nak buai lua hi. Thusim lianpi Topan bawl hi ta ci thei uh ahih manin amau teng pen a buai pen tunin ei teng i nopsak nadin amau a na buai masa hi. Amen. Halleluiah. Khai le Lai Siangtho banbanin sim nuam hang ei. Luka a lian 1 a neu 26. A neu 26. Luka a lian 1 a neu 26. Lai Siangtho na puak uh leh na en unla simkhawm ngiatngiat ni maw? Phone pan zong ki-en thei ei guai. Elizabeth a gaizawh kha guk a cin ciangin Pasian in Galilee gam Nazareth khua-ah vantungmi Gabriel a paisak hi. Kumpi David suan Joseph in zuthawl a piaksa Mary tungah thu a gen dingin a sawl ahi hi. Vantungmi in Mary kiangah, "Na lungdam mahmah ding ahi hi." Bangci se ahi? Tunin Jesu na lungsim sungah hong om theih nading na puah ding kisam a, a siangtho takteh Topa hong om thei ding hi cih Pasian kammal in hong gen thei, gen ahih manin na lungdam kul ding hi. Amen. Amen. Tunin lama diangah i lungdam pen bang hang? Topa i lungsim sungah hong om takteh lawpna hong piang hi. Hih Lai Siangtho simsim leng maw, i lam khawng, i lawp khawng a mawk nai lo hi ei. A hang khat om hi ei. Amen. Vantungmi in Mary kiangah, "Na lungdam mahmah ding ahi hi. Topa in nang hong ompih a, thupha lianpi hong pia zo hi," a ci hi. Mary in vantungmi thugen a zak ciangin, "Bang a cihnopna hi ding ahi hiam?" ci-in lamdang a sa mahmah hi. Tuni-in na nuntakna Pasian deihna bangin nungta in, Pasian cih bang, Pasian kammal bangin i ngaihsutna, i nuntak zia hong om takteh Topa in hong hopih ding hi. Amen. Amen. Hong hopih na zak theih kei leh zong, lawn thei in hong om ding a, muh thei in hong om ding hi. Zat thei in hong om ding hi. Om thei in hong om ding hi. Na innte Topa hong piak hi. Na mawtawte Topa hong piak hi. Na zite Topa, na pasalte Topa hong piak hi. Amen. Na tate Topa hong piak hi. Neihsa lamsa khempeuh Topa hong piak hi. Tua pen Topa ompihna hi. Amen. Lamdang na sak leh tua pen Topa ompihna hi. Praise the Lord. Mary in zong Topa in hong ompih hi, vantungmi a gen takteh lamdang sa mawk ci a gente. A nuai a sim lai ni. Tua ciangin vantungmi, "Mary aw, lamdang sa in lunghimawh kei in, Pasian maipha a ngah na hi hi. Tunin Topa maipha ngahte hi hang." Amen. Na giate kiang Pasian maipha ngahte na kici vo. Tuate bangci mawk hiam cih leh hih nungakno kiangah a hamsa mahmah ding thu khat gen hi. "Nang gai-in tapa khat na nei ding a, a min dingin Jesu na phuak ding hi." Nungakno khat kiangah pasal nei nai lo, pasal tawh omkhawm nai lo khat kiangah, "Nang na gai ding a, tapa khat na nei ding hi," ci mawk hi. Ngaihsun ni ve ua, a Lai Siangtho i simte a baih bek ahi aw. Nang tuah dingin ngaihsun lete baih lo ding hi. Topan tuni-in na tung panin hong nget pawlkhat om hi. Na lungsim hong ngen hi. Na neihsa ngen hi. Na ngaihsutna ngen hi. Na innkuanpihte Topan hong ngen hi. Lamdang sa kei in, Topan na lianpi sem nuam hi. Halleluiah. Halleluiah. Numeino khat tungah na gai dinga tapa na nei ding hi. Lamdang sa lo maw? Prophet khat hong pai-in tua papite, nupite, na tanu tua, tua pen lawmngaih zong kician nei nai kei inah, pasal zong nei nai kei. Ahi hang hong gai ding hi ci leh hamsa na sa uh dia. Baih lo ding hi. Pasian in na a septe maw, mihing tel zaw hi lo hi. Ahi hang hi hen o ci-a a sangte tungah maw, Pasian hoihna kilang hi. Amen. Amen. Amah milian hi dinga, a lian pen Pasian tapa kici ding hi. Na sungah na pai ding nau pen mi mawkmawk hi lo hi ci. Milianpi hi dinga, amah pen sang pen Pasian tapa zong kici ding hi ci. Amen. Topa Pasian in ama pu David mah bangin kumpi in bawl dinga, ngaihsun ve ua, Jesu i pu David ci zen ei. Tua hi leh Jesu pen Pasian tapa hi a, bang hang David pen a pu hi thei ding? Ngaihsutna tampi om hi Lai Siangtho maw. Ahi hang nidang kong gen zel mah, Jesu sungah mi nam nih omin, leitung hihna le Pasian hihna om hi. Hih a gen pen leitung hihna thu a gen hi. Mary zong David suan mah hi. Joseph zong David suan mah hi. Tua ahih manin David pen a pu ci hi. Leitung ngeina Jesu pen a gen hi. Jacob suan le khakte, Jacob suan le khakte kumpi hi paisuak dinga, ama ukna bei hun cih om ngei lo ding hi, a ci hi. Jesu ukna pen bei cih bang om thei lo ding ci. Tunin nang tua Jesu ukna sungah om hi teh. Amen. Amen. Tua pen hong ukna pen bei cih bang om thei lo ding hi. Ama cih dandan a i pai kul ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Nuam ei, sim lai ni, nuai ah pai suksuk ni ei. 34. Tua ciangin Mary in vantungmi kiangah, kei pasal tawh a lumkhawm ngei nai lopi, hih thu bangci pian theih ding ahi hiam, a ci hi. Vantungmi in, nangma tungah Kha Siangtho hong tung dinga, nangma tungah Pasian vangliatna hong om ding hi. Tua ahih manin a hong suak ding a siangtho naungek pen Pasian Tapa kici ding hi. Mary ngaihsutna, mihing ngaihsutna hi. Pasal la nei nai lo, pasal tawh la omkhawm lo, bangci bangin kei nau pai thei ding ka hiam, a cih ciangin vantungmi in Kha Siangtho in hong sem ding hi ci. Tunin mihing lam pan piang zo kenteh i cihna khempeuh Topa no umin Kha Siangtho in hong sem zo mahmah ding hi. Halleluiah. Na innkuan sungah bang kisam ni a? Christmas letsong tuni in a ciahpih ding hi hang. Amen. Amen. Topa sepzawhna i vekpi in ah la ding hi hang. Amen. Amen. Bang hiam na deih? Tua hi ziau hi. Topa tuni in hong gen hi. Hong dong hi. Na deih teng uh khat nih thum ka cih na gen ziau vo. Na lungsim sungah a om lian teng khat nih thum. Lau lo ding, gen ding hi bang. Guk dih lopi, gen, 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 gen. Hong kipia dih ven. Amen, amen. Halleluiah. Na gen ngam zah ngah ding na hi ve. Na up ngam zah pen kam pan kipulak ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Mary in ama lam pan piang zo kenteh a cih hang bangci vantungmi in pian loh phamawh hi. Bang hang? Topa maipha ngah zote ci mawk hi. Tunin Jesu hangin Topa maipha ngahte hi hang. Amen. Amen. Piang zo lua hi. Halleluiah. A piang nai lo bek hi. Na behnu Elizabeth zong thei in, a cing hi kici napi-in, a teek mahmah zawh nungin naupai a, tu-in a naupai zawh kha guk pha ta hi ci mawk hi. Topa in nang thupha hong piak ding teh maw, Teci ding khat mi na pia khol den hi ei. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Tua Elizabeth i pai nau pen kua hiam cih leh tuiphumpa Johan hi a, Lai Siangtho sungah tua Johan pen Jesu pai nading lamsialpa kici hi. Lamsial cih takteh ka tei a si a khen ding a gen hi lo hi. Tua lian a gen pen hi. Na behnu Elizabeth zong a cing hi, kum tam mahmah teek nung guai nungah tun nau pai hi lo hiam, kua paisak hiam? Pasian paisak hi ci mawk hi. Teci dinga khat na bawl khol hi. Amen. Tunin Topa thupha ngahte na muh leh na teci ding pai. Kei nong et uh teh teci ding pai. Amen. Halleluiah. Amen. Mana ci teng khut beng. Amen. Halleluiah. Kei nong muh teh teci pai hi. Praise the Lord. Halleluiah. Topa a teci ding khat nei mawk hi. Mawk gen lo, mawk hih dek lo. En o, no kei leh na behnu en o. Teek nung guai nungah mah zong nau a pai ve le. Kha 6 bang pha ta ci zen hi. Halleluiah. Muanhuai lua, kha 6 hi tai ciangah ka lai sai. Suak le zong maw, Saint Francis te, Saint John te khawngin kem thei ta mah taw. Hi mawk ai ve, a kha cin dong maw. Topan teci ding nei sisia hi. Halleluiah. Lungkham ken. Topan nang thupha hong pia nuam lua hi. Praise the Lord. Amen, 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 amen. Pasian in a bawl theih loh khat zong om lo hi ci lai hi. Topa bawl theih loh khat zong om lo ci zen ei. Bang ut peuhmah nei a, bang deih nei a. Halleluiah. Halleluiah. Bang sem nuam a, bang bawl nuam nei hiam? Na ut peuh gen in. Tunin hun manteh ut peuh gen ding hang Topa kiangah. Amen. Amen. Lai Siangtho sungah na deih khempeuh kicing ding a, hi nai lo, na kisap khempeuh kicing ding a, na deih khempeuh zong hong pia ding ci mawk hi. I kisap khempeuh kicing hi Jesu tawh. Na deih khempeuh zong ngen leteh tua Jesu hangin bang hang hong pia lo ding? Tapa khat nangawn hong pia pa ci zen hi. A dangte it peuhmah lo ding ci zen hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian minthang ta hen. Pasian vanglian tawntung hen. Pasian kiphat tawntung hen. Pasian kipahtawi tawntung ta hen. Halleluiah. Tua ciangin Mary in, kei pen Topa nasemnu ka hi hi. Na gensa bangin keima tungah hong tung hong piang ta hen, a ci hi. Tua ciangin ama kiang panin vantungmi a paikhia hi. Tunin Pasian gen, Pasian kammalte, Pasian hong vaikhakte, Pasian deihte, Pasian deih lote, hi mah ei i cih masiah vantungmi in nang le kei hong ngak hi. Tunin Kha Siangtho in nang le kei hong hopih hi. Topa cihte na ci mah hiam hong ci ta hi. Halleluiah. Na cih le na cih ni-in vantungmi in hong paisan ding a, na thupha a la dingin va pai ding hi. Halleluiah. Amen. Amen. Nang lam pan, kei lam pan a kisam hi. Kum thakah i ngahsa kum 5 sunga thupha i hawmhawm, i ngahsa kum 5 sunga thupha khempeuh a zah sagih kum thakah ngah ding hang. Tua dingah kalsuan ding hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Na gei-ate kiangah na ngah takteng mangngilh kei aw, ahi zong ken zong ngah ding ka hih takteh kigen kik ni na kici vo. Amen. Mary in Pasian hopihna kammalte thupi sim hi. Tuni-in Jesu hong suak cih ciang tawh khawl lo-in ah, tua Jesu kammalte, hong suak Jesu kammalte thupi sa hiam? Amen. Nungin Pa Lian tawh hiah Pa Mangte lamah thungen dingin va pai hi uh. Lampi ah kihoho in ah bang gen ka hiam cih leh Pa Lian kiangah, Pa Lian aw, nungzui Peter-te, nungzuipite ahi zongin ah, Paul mahmah nangawn in thu a gen takteh nam thum ta gen hi. Thuciam Lui in Pasian in bangci gen a, Thuciam Thak ciangin Jesu in bangci gen hiam? Kha Siangtho ei teng koici paipih hiam genin, a thumna ah hih bang hileh hoih inteh ci-in a gen uh om hi. Tunin zong Topa in tua bang ngaihsut theihna thu um mite tung pia hi. Hih bang hileh hoih inteh na cihte zong Topa in hong lungkimpih ding hi. Amen. Halleluiah. Topa na cihsa mang maw, ka innkuan sungah hih dan hileh ken hoih sang. Topa in hong sem takpi ding hi. Amen. Paul i lai-atte zong simsim leng maw, Topa kammal in tua ci a cihna om ei. Tua khit takteh i theih mahmah ding a Lai Siangtho sim takteh bang gen a, bang a gen nopna hiam cih i theih ding thupi hi. Paul in a gente pen Topa in hih ci ei, hih pen zuih loh phamawh ei. Topa in hoih a cih leh hoih ci ding, hoih kei cih leh hoih lo ci ding. Ahi zongin kei opinion, kei ngaihsutna, hih dan zong kigen thei, hih dan zong kisem thei, hih dan zong kicih thei hi cih gen kiukiau ve Paul in maw. Tua pen Kha Siangtho pilna hi. Halleluiah. Amen. Nupa kikalte pen Pasian in direct in Paul pia lo hi. Ama i ngaihsutna pan Kha Siangtho in hopih in tua ciang gen hi, nupa tawh kisaite. Pawlpi tawh kisaite zong Pasian kiang pan direct in a ngah om a, ama ngaihsutna pan Kha Siangtho piakte a gen om hi. Tunin tua din Topa in hong deih hi. Halleluiah. Halleluiah. A hiang bel pawlpi mite thupi ing sa ing. Papi khat nupi khat in inn suanga nisim nek ding le inn sap ding ran zo cih pen mi mawkmawk hi lo hi, kumpi sen hi. Halleluiah. Kumpite zong bang hi a, ia gam sung sum le pai a ran. Tua hi kumpipa sa bang no na sia zaw hi uh teh. Tua hi kumpipa in buaipih mahmah hi ve maw. Vanman teng khanpih. A hiang, hih tengah nupi papite in innkuan sung na manage dan uh hoih mahmah bangci. Vanman a khan hang bangci. Nek le dawn tate a ding piat vet lo. Amen. Pongman hih zo tawh pen ngaihsutna Kha Siangtho hong piak hi. Kumpite sang kumpite hi zo te. Halleluiah. Amen. Jesu nungzuite pen tua ci ngiat hi. Khai le a nuai-ah 39na ah, tua khit a sawt loin Mary kithawi a, Judea mualtung gam a khua khat ah va pai hi, va pai pah hi. Zechariah inn ah lutin Elizabeth a hopih hi. Hih Zechariah pen kamsangpa Zechariah hi loin Jesu hun lai-a siampi sem Zechariah a genna hi maw. Tuate hih Elizabeth pen Zechariah i zi hi a, amau pen kum tam Abraham te nupa bangmah hi. Kum tam a teek nung a guai nung uh a, Pasian in ta nei ding hi uh teh ci-in ta a piak. Bang hang pia? Jesu hong suah nadia, Mary i upzawh nadia teci dinga Topa piak hi. Lamsial dia koih hi. Halleluiah. Tua ciang bangci, Elizabeth in Mary hopihna awging a zak ciangin a sunga a naupai a hong diang hi ci zen hi. Halleluiah. Halleluiah. Bang diang ci ahi? A sunga a naupai diang ci hi. Ngaihsun dih ve ua. Elizabeth sunga om kha 6 a pha pan nau pen diang mawk ta hi. Bang hang? Mary aw a zak teh ci zen hi. Bang hangin Mary aw a zak teh tua sunga nau diang thei? Mary vantungmi in a hopih in Kha Siangtho in na sungah nau hong koih ding hi, na gai ding hi a ci-in Kha Siangtho in thak a thun aw a cih ciang a koih pah hi. Amen. A koih pah ciangin tua a koih khaici tawh, Pasian khaici tawh pai takteh, halleluiah, siang gen leng a sunga Jesu tawh pai takteh, Elizabeth sunga om naungek pen om thei lo, hong diang mawk hi. Tunin na sungah, na kha sungah Jesu Kha Siangtho om taktak leh na dian loh phamawh hi. Amen. Amen. I dian loh, i lam loh phamawh hi. Bang hang? I Topa om hi. Hong pai hi, hong hopih hi. Mary pau pen bang hangin vanglian tua? A sungah Jesu om hi ta hi. Tunin na sungah om leh, Jesu na sungah om leh, a vanglian kammal teng pusuak ding hi. Tuni a kipanin pawlpi mite, pawlpi upate a diakdiakin, numei makaite, thungente, Pasian nasepna a maidawkte hehpihna tawh ka gen hong ngai un. Hehpihna tawh kam hoih lo pau lo ding hi hang. Amen. Numei pasal van hoih lo na peuhmah biakinn sung zong hi, a pualam zong hi, zang lo ding hi hang. Hong kisin un kum khat, Topan na lamdang sem ding hi. Amen. Vangliatna i cih tua pan pai hi. Ciammuih nawngkaite zang lo ding hi hang. Kum khat hong kidek un. Tua ciang hong pai kik vo. Topan na lamdang sem ding hi. I kampau kidawm ding hi hang. Praise the Lord. Bang hang? Jesu i sungah om hi. I gamtat kidawm ding hi hang. Bang hang? Jesu i sungah om hi. I omzia, i khawlzia kidawm ding hi hang. Bang hang? Jesu i ah om hi. Vanglian mahmah hi. Elizabeth sunga om nau kha 6 pha pan a suak hi nai lo, thu thei hi lo. Bang hang diang? Pasian Kha Siangtho teng khin ahih manin, Jesu Kha om khin ahih manin, Khazih ahi Pasian sathau nilhpa Mary sungah om ahih manin, a kampauten vanglian mahmah hi. Amen. Amen. Hih pen Topa in hong deihsak in ci ei. Gen ding zong pawlpi sungah ka ngaihsut ngei kei in ah, gen kha ka hih takteh ka lungsimah hong om om, hong om om, maw taw tun hong om om kik. Ka ngaihsutna hong paipai, hong paipai, a frame kizialzial ta. Hehpihna tawh tua ka cih mah pawlpi mite, khangnote, F words zong zang thei nawn lo ding. A hoih lo peuhmah zang lo ding. No bek hi lo, kei zong, siate teng zong, upa teng zong, pate nute, paktatna thu le la peuhmah zang nawn lo ding a, hehpihna tawh. Amen. Amen. Ciamnuihna zang lo, na nasepna uh ah no na ciamnuinui leuteh, mite na lamlam a ngawlmawh lo ding hi. Bang hang? Vangliatna om lo hi. Na ut utin na pau leh mite na om omna, aw hi mah ei, hih pa thu nuam ei, hong ci pong ding hi. Ahi hang Pasian na biakteh, Pasian mai-ah na tawntakteh amaute in hong muhna, ciamnuih mah, na mah tawh mu ding ahi ve. Tua pen ahi ve, a na penpen. Tunin Pasian vangliatna nang tung panin na semkhia nuam hi. Sep theih ding a om ding hi hang. Amen. Amen. Kum 5 bang pha khin ahih manin lungdamna thu limphatakin za khin hi hang. Tunin nuntakpih ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua Jesu samin nuntakpih ding hi hang. Tuni-in Oklahoma State a a lian penpa, state governor pa, na inn ah hong hawh ding cih leh zingsang nai 8 in bangci bangin na kithawi diam? Tua pen state governor, ulianpa, i kumpipa i pan ahi ve, state kumpipa. Bangci bangin na om diam? Tunin Pasian biakpiakna limphatakin kithawi ding hi hang. Amen. Amen. Na giate kiang kum khat tawntung mangngilh kei o, mai kum a zang ni na kici vo. Halleluiah. Halleluiah. Amen. No lo na kuan uh ciang vam cheuchau in biakinn nong pai ciang thelthal ci bang om lo ding maw? Biakinn ah a hoih pen mah silh ding hi hang. A kidem hi lo hi hang, Topa a hoihna pulak hi hang. Nidangin kong gen ngei khat, ei mi khat in Florida, Zomi innkuan ah Khuado kibawl, Zomi Nam Ni kibawl hi ei. A dangten utut kisilhin puanbantom khua uh lai cia, puanbantom kisilhin kipai ziau hi. Ahi hang tua pa pen necktie tawh coat tawh ngom lenlan in thu a gen takte khul bang tolh kei maw? Miten nu va ulsinte cin nuihsan in ah, a mi gen leng thei ding naute, hih kimah zong om ai ciang maw, Tulsa kimah. Aman bang ci hiam cih leh, hih khawng no a lamdang na sak khak uh leh lo, a kihoihsak zong hi tuan keng, a kiphasak zong hi lo hing. No teng zahtakna kong piakna hi. Kei nong zahtakna ding uh no zong nidang ciang limtak nong silh un ci ahi ve. Topa i zahtak le limphatak a kiom hi. Halleluiah. Kumpipa kiangah a paite limphatak a om hi. Kumpipa pai nadingte limphatakin kithawi hi. Sang bang a pai dingte limphatakin kibawl hi sang. A lut nading, a dawnzia ding, a noset dan ding, a nuih dan ding nangawn kisin ahi ve. A tawpna na ihmut a suah le zaw a lusuk dan ding inn pan hong kisin un. Kuamah thei lo ding. Halleluiah. Amen. A nuam kei lua hia? A lusuk dan ding zong kisin un. Jesu a tunna pen bawngkuang bangmah man lo danin tuat kha kei un. Jesu tuntunna kham le ngunin zuan hi. Amen. Amen. A Jesu thupi zaw hi. Nang a pen bangci, a lungsim pen na puah ding thupi hi. Halleluiah. Bawngkuang pen a ninpi in a sial ding na sak uh leh sial dek lo dei aw, nu le pa in. Puan hoih pen, a neih pen, a hoih pen mah phah a, a tau sial ding ahi. En bel i ngaihsutna bawng ek nam, bawng zun nam, tua dan bekbek a ngaihsun hi hang. Tua dan hi lo hi. Lim phatakin koihin, Paknamtui mipilte nong puak hi. Kham le ngun mipilte nong puak hi. A kum cin dong, kum 30 a cin dong zat a bei lo dingin kham le ngun hong puak mawk hi. Tua hanga Jesu Pasian nasemin a kipat masiah a pa letama uh, letama bang pan kipan dei a, sum a neih kei letama kua kipan zo ding? A van teng koi pan lei ding? A banban hong pai. Halleluiah. Tuucingten tuunawi tawh bang tawh hong pai ngeingai dei ve maw? Amen. Ka mitkha bawlbawl hi ngei ken. No bel na ngaihsun khau diam maw? Jesu kiangah a pai peuhpeuh bang tawh pai ding? Tawi khat nei hamtang dih uh hi. Bang teng tawi hiam thei khang. Tuucingte a bang ki-at kei ahi zongin ken um ing. Tawi pawlkhat nei ding uh hi ten. Pasian kiang a pai a tawi nei lo cih bang om ngei lo hi. Tunin Topa kiang nong pai leh tawi nei hamtangin. Halleluiah. Sumpi zong i khiat takteh, halleluiah, sawma khat pen tam mahmah hi. Tua pen lungdam huai hi. Bang hang? Tua pen Topa a hi. Tun no a zong pua ding hi uh teh. Amen. Halleluiah. Mai kum a kipan Topa a bek pua nawn lo ding. Ei a zong pua ding hi hang. Amen. Hiah ei pawlpi mi tuni pai kei na, Nu Niang. Nu Niang in nih vei hi ta hong gen. En ka, i pawlpi zah tawh kituakin sumpi tam ei, sumpi lo ei aw, Pasian sum tam ei. Amen. Amen. Sawma khat pen kua ci hi? Pasian a. Pasian a i ciang a no pen Pasian a hong puak nai ve ua. Tun no a hong pua ding mai kum a kipan. Amen. Na kiat te kia gen vo, ciamteh na kici vo. Hih phangphang pian vo. Kitel kei ei tua pen maw. En a sawma khat pen khiat kitak cianga ahi lenlan dan khat a tu hiang hi lo hi. Nang a nong puak kul hi. Amen. Hong pua nai lo teng pua vo. Amen. Khan dih hiang. Sumpi cih pen a neu penpen ten kul lo hi. Sumpi cih man a pi penpen ten ding hi. Amen. Amen. Dollar pen 100 lai nei ngei keng na cih leh phamawh lo. 20 lai pua hamtang un. Amen. Amen. Kisin dih hiang, kisin un. Jesu kiang a paite maw, mawk pai lo hi. A neih khempeuh kham le ngun, mipilten kham le ngun pua, paknamtui, a namtui pen pua hi. Bang hang? Ngaihsutna amau hi zang. Amen. Halleluiah. Mawk pai mialmual lo ei dana, tu miaimuai lo. Ngaihsutna zang hi. Ko innkuan mahmah. Sawma khat ka piak huang khangto mel keu. Bang khangto ding, Topa puak hi pan veu cin. No ang puak phawphawt dih uh teh. Amen. Amen. Khauh kei ei tua. No ang puak phawphawt dih uh teh. Khauh nai lo. No ang puak phawphawt dih uh teh. Jesu kiangah pai i cih pen tua hi. Amen. Naupangte bang thauh kha nai ve maw? Pia tang khawng, pek khat khawng puasak nawn lo ding. A neu pen pek nga tawh kipan ding naupang ta. Uliante pen 20 tawh kipan ding. Hong sin un ci ngiat hi Topan. Ei pen sum nen nei khang i cih leh, sumpi nei khang a cih tawh kibang den hiang. Tua pen phiat dih hiang. Amen. Sumpi le sum nen pen kikhen thei lo a koih hiang. Kikhen thei lua hi, sumpi pen a lian hi. Halleluiah. Pi cih khawng pen a lian ahi ve. Neu cih khawng pen a neu ahi ve. Na thei ta uh hia, Zopau? Sum neu hi lo, sumpi. Halleluiah. Ngen ngen leng nuam ei. Tapidaw nuntakna lut suak dek tak hang ei. Jesu suah lungdamna lut kik ni ei. Halleluiah. Elizabeth inn ah lutin Elizabeth a hopih hi. Elizabeth in Mary hopihna awging a zak ciangin a sunga naupai a hong diang hi. Elizabeth zong Kha Siangtho tawh hong kidim a ci mawk hi. A sunga a naupai pen Kha Siangtho tawh hong kidim takteh Elizabeth pen bang hong ci mawk hiam cih leh, a nuntakna hong nosuah mawk. Kilamdangin, lamdang hong sa hi, sim lai dih ni. 41 sim kik ni ei. Elizabeth in Mary hopihna awging a zak ciangin a sunga a naupai a hong diang hi. Elizabeth zong Kha Siangtho tawh hong kidim a, nakpi takin kiko hi. Awng i cih khawng pen Kha tawh i kidim ciang ki-awng zo pan ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. No Pasian khawng beng hong sa maw a cite pen a tel lo lua, a kha a om zong hi nai lo, a kha kici mahmah a thei vet lote ve tuate. Kha Siangtho na sungah om leh ot loh phamawh hi. Tunin awng ding ni na kha, Pasian Kha Siangtho na sungah om hiam? Hong en ding ing. Amen. Na kam kat dan uh hong en ding hi. Khawl ka cih mateng khawl lo ding. Awt cita awng ding, vantung lam en ding. Kei ngen lo ding. Khat, nih, thum. Halleluiah, halleluiah. Amen. Na selo. Vantung pengkul kitum bang liang hi ven. Khangnote bang mel tha ngah lua, khawl nuam kiam e taw. Den ciang awng lai ni. Nakpi takin kiko in, numei khempeuh lakah thupha ngah pen nu na hi a, na neih ding naungek in thupha ngah ding hi, ci mawk hi. Koi pan hong pai a tua kammalte? Kha Siangtho tawh hong kidim takteh Pasian in a sung pan hong paukhiasak ta hi. Pasian aw i cih tua hi ve. Tun a hoih lo gen nawn lo ding cina, thupha bek gen ding ta hi teh. Amen. Pasian thupha ngah nu hi teh. Pasian thupha ngah pa hi teh. Nidangin Kamung a kici Khampatte hong pai-in, gospel hong pai, nidang zong gen ngin. Amah pen kengbai lengleng in, om lengleng in, a min a gina lo sa hi. Zong ki-awlmawh khol lo. USA khawng hong pai henla, mi point khawng ding le min sungah na piapia ding pawl hi. Tua pen mi a noset nak le, aw, thupha ngah nu, nang tawh kinoset khak lungdam sing e. Pasal bang tawh kinoset le, thupha ngah pa, nang tawh kinoset khak lungdam lua ing, ci ngaungau mawk. A tua pen in i siapite tuisak zo mawk hi. Pasian nasem siapite tuisak zo mawk hi. A lungsim no suahsak mawk in, Sia Kamau bangin bang ci zen hiam cih leh, Kamung crusade ah Kamung hong om limlim leh Kha Siangtho in na sem ci mawk ahi ve. I kampau in vanglian hi. Na inn sungah Kha Siangtho nasep na ut leh limpha takin na keu un nupa. Na kihih laklak kei un. Amen. I pawlpi sungah pawlkhat hong hawh leng za hing. Na pau dante uh ka ci na kei a ve. Hih lanlan na ve ua. Na zite ko hih lanlan pian na ve ua. Na pasalte ko na dawn dan hih gakgak pian na ve. Kiho hialhial ding, na kingaih lai na kiho dan uh kiho lel ve ua, bang na hi a. Na kingaih lai ua na kiho dan uh zang kik ding hi uh teh. Amen. Na nupa in kici vo, zang kik ni maw, lawm na kici vo. Na zang kik un. Amen. Siama zaza le sesen pu zong na kici vo. Na zang kik ding uh hi. Halleluiah. A nung lama pawl zong kei lua ting ci dan hi lo. Zang ni ang. Papi khat bang ka gen hi, pawlpi mite. A ming gen leng hoih ken cin. Nidang ciang na kitua cio nawn kei ve ua. A diakdiakin kong pai takte ka ci ve. Nuam khol lo hi, kihih laklak ci khong maw. Kivuak sawm kei ci khong. Ei thungetsak dia tute a nuam het lo hi ve. Nidang a gospel pai khatin bel a innkuanpih tegel, a zintunna inntek tegel kitawng ahih cianga a nupa ua. Gospel pan zong a zi pen mawhsa lua mahmah inteh. Inntek pan a zi a vuak pen vuakpih kei dan hi tuak. A inntek pa pen kho puto ci kho kei ci. Tua pen pawlpi upate khat i a zak cianga, zeze nang gospel tua bang na hih lawmlawm a cih leh, ki-awi leng lumlet mang lai ning ci. Bang hang a omdan mahmah en thei keng ci bang gospel pai pa nong hon en thei lo mawk ahi ve. A tua zah dong i bat loh ding thupi. Halleluiah. Ei pen tu gegu pen na keu dan hong man lo ciang na nidang ciangin a thei ding. Siate i zon Pasian adingin thungetsak ding hong pai. Lengla khat peuh thu um mi hong pai nak leh Pasian hong pai hi cih zah dong a na tel ding uh thupi hi. Tua zah dong na lungsim na koih takteh na thupha ngah dingte pen hong kiciang ding pan ahi ve. Tun Pasian mite ciah takte na thupha ngah ding tawh ciah den uh ai cia nang kiangah bangmah cian lo. Limpha taka vai dawn ding. Halleluiah. Papite zong kamsiam ta ding, nupite zong kamkhum ta ding. Amen. Ci vo leh, ka nung zui vo, papite zong kamsiam ta ding. Nupite zong kamkhum ta ding. Ei bel papite kamsiam loin kamsiang hi hang. Kamsiam ta ding hi hang. Amen. Nupite zong kamkhum zang ding hi hang. Kamkha zang nawn lo ding hi hang. Amen. Hih tengah nakpi takin Kha Siangtho tawh kidim takte bang ci ahi? Hong awngto in ah bang ci ahi? Numei khempeuh lakah thupha ngah pen nu na hi hi. Na neih ding naungek in thupha ngah ding hi. Ka Topa nu kei kiangah hong hawh nadingin bang hangin hih bang thu lian kei tungah hong tung ahi hiam? Pasian mite ka inn uh hong hawh nadingin bang hangin thu lianpi ko innkuan sungah hong tung peuhmah hiam cih na ngaihsut theih ding uh thupi hi. Jesu a pai ma zih a paina ah a innteeknu in kei inn sungah hih bang hong tun theih nadingin bang hi peuhmah ka hiam? Thupha ngah hi mawk lo ka hiam ci. Halleluiah. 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 A sungah thupha om takpi. Praise the Lord. Praise the Lord. Halleluiah. Tua thupha pen bangzah dongin thupha ngah hiam cih leh a tapa hong suah ciangin a sung panin Nazareth minam kici in Lai Siangtho thakah amah bek om hi. Nazareth minam a kici pa pen amah bek hi a Lai Siangtho sungah. Thuciam Lui ah Lai Siangtho sungah Nazareth a kici, mi siangtho a kici, zu ne lo, zatep lo, a hoih lo, sem lo, bawl lo. Bangci zen hiam cih leh Nazareth minam a kicite pen, a siangthote pen, Topa in a koihte pen misi lakah zong pai lo, misi zong lawng lo, a si ganhing zong lawng lo hi. A nek gen thadah. Zu zong ne lo, kham lo. Tua ahih manin nidangin Thuciam Lui ah Nazareth i cih pen Samson hi a, ahi hang Samson pen Nazareth minam hi napi in Pasian kammal hong zat lo a, Pasian thu hong man lawh lo a, ama deihna bek hong suan takteh ama kiang pan Topa in a Kha Siangtho lakkhiatsak hi. Ahi hang hehpih ahih manin a sih tak ciangin Topa hehna in a galte tampi that veve hi. Tua mah bangin, halleluiah, halleluiah, Jesu hangin ei zong Nazareth minam hi hang. Mi siangthote hi hang. Van minamte hi hang. Halleluiah. A siangtho namte hi hang. I nuntakna ngiat Topa siangtho ding koih hi. Tua ahih manin tuiphumpa Johan pen khua sungah mi tawh mihingte nuntak zia in nungta thei loin khangnote na ngai un. Nazareth a kici Pasian in kamtai dinga a koih tuiphumpa Johan pen Pasian in khua sungah om zo zah, om zo lo zah dong ciangin sianthona pia ahih manin khuapuah pai-in khuaizu bek tawh kivak. Kauphem manin tua tawh emin nen kivak mawk hi. Zu khawng zong Topan deih lo hi. Aw khate zu i nek hang Topan deih ci maw maw? Deih lo hi e. Aw khate Lai Siangtho pen Sydney dana zangin a bang ciam cin a kiten ngei maw online khawngah. Paul in zong a nungzuipa Timote kiangah na gilpi dam lo hi teh, uai tawmtawm dawn in a cih pen ten pahpah pawlkhat om ahi ve. Ten thithe. Tua bekbek post den kei. Ama uai cihte pen alcohol pa lo hi. A kibilh, ina bilh. Tua nangawn zong tam dawnsak lo hi a, gilpi dam nading zatui dia. Tawmno bek ci hi. Ei bel tawmno pan kipanin tamsak hi hang, damdam a khan, khan, khan. Tunin Topan zu dawn zong deih lo hi ei. Uai dawn zong deih lo hi ei. Zatep zong deih lo hi ei. A muam zong deih lo hi ei. Khaini sahdah konpawng vek pia deih lo. Sianthona i gen takte tua khawng zong kisam hi ei. Gupna tan nang hi kei e. Na tan le na tan loh ding kuan thei a. Ei teng a kitha peng e ngai bek hi na maw leitungah. Thukhen ding taktak Jesu ahi aw. Na a hoih in om leng a hoih kisang ding hi. Halleluiah. Nang zong a hoih na bawl leng a hoih in sang ding hi teh ci ngiat hi Lai Siangtho sungah. Na nuntakna pen na nuntak sung tawntung na nuntakna tawh Topa bia hi teh. Biakpiakna piapia hi teh. Tua ahih manin kidop ding thupi hi. Praise the Lord. Mi cih khempeuh um a tat haha kul lo hi. Topa kammal en ding hi hang. Halleluiah. Sia a tamzaw in tua ci e. Kingah lo hi vantung i tun teh. Ka siapa Thawng Kim in zong ci ngei vio. Kingah lo vantungah. Topa le nang kimu lian ding, kei tawh kimu ding hi lo. Amen. Halleluiah. Na giate kiangah Topa tawh na kimuh teh kisuang lo ding inah gamta in na kici vo, hehpihna tawh. Bang hang hiam cih leh nong hopihna awging ka zak phetin ka sunga naungek nuamin a diang hi. Topa in nang tungah a hong gen thute hong tung taktak ding hi ci-in upna pen nang a dingin a lungdamhuai mahmah ahi hi, a ci hi. Topa in hau ni ci a cih leh tua na upna pen a lungdamhuai pah hi ci. Topa in gualzo ni ci a ci a na up leh tua pen a lungdamhuai, lungdamna thu hi pah hi. Amen. A kipanpan hi pah hi lungdamna. Amen. Hauhna kipan hi pah hi. A hau hi pah hi teh. A nuamsa hi pah hi teh. A daupai gualzo hi pah hi teh. Halleluiah. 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 Gengen leng nuam inah. Lai Siangtho ka simsim teh ka ngaihsut ka muhkhiat mah tawh, ka lungngaingai ka muhkhiatte tukum sungah ka gelh man zo lo dektakin a hiang man bawl inah a banbanin hong gen ning ei. Amen. Na za nuam uh hia? Tuni-a i dawn Jesu pen Lai Siangtho in a pat pan a tawp dong a gen khat ta om se. Tua pen bang hiam hong gen ngekngek ding hi. Na ciapteh theih kei uh leh zong online om ai teh na ngai kik vo maw? Na sim leuteh tua Lai Siangtho pen man mahmah hi. Lai Siangtho sungah Jesu pen bangci gen hiam cih leh, nambat khat, Piancilna sunga pen a gen pen Jesu kua hiam cih leh dawimangpa lutang a tuancil ding pa ci hi. Tua pen Piancil a lian 3 a neu 16 ah om hi. Nihna, Paikhiatna sungah bangci hiam cih leh Jesu pen Paisan pawi tuuno ci hi. Amen. A thumna, Siampi Laibu sungah bangci hiam cih leh Jesu pen mawhmaisak ding pa ci hi. Gamlak Vakna sungah Jesu pen nuntakna suangpi ci hi. Thuhilhkikna sungah Jesu pen a dik kamsang pa ci hi. Joshua sungah Jesu pen makai lian pen pa ci hi. Thukhente sungah Jesu pen a lamdang hotkhiatna ci hi. Ruth sungah Jesu pen gumpa honpa ci hi. Samuel masa sungah Jesu pen sathau kinilh pa ci hi. Samuel nihna sungah David tapa ci hi. Kumpite masa, Kumpite nihna, hong pai ding kumpipa ci hi. Khangtangthu khatna nihna sungah biakinn lampa ci hi. Tunin nang le kei hong lampa hi. Halleluiah. Ezra Lai Siangtho sungah Jesu pen biakinn puahkikpa, na siat leh hong puah ding pa ci hi. Nehemiah sungah Jesu pen a minamte a gawmtuah pa ci hi. Halleluiah. Esther sungah Jesu pen a minamte a hupa ci hi. Job sungah Jesu pen a nuntaksak, a nungtasak kik pa ci hi. Late sungah Jesu pen Israelte pahtawi pa ci hi. Halleluiah. Eite i pahtawi pa zong hi. Paunak sungah Jesu pen Pasian pilna ci hi. Thuhilhsia sungah Jesu pen sia hoih pen ci hi. Halleluiah. Jesu tung pan sin ding hi hang. Na nuntakna Jesu nuntak bang nungta ding hi hang. Halleluiah. Thuhilhsia sungah Jesu pen sia hoih pa ci hi. Solomon La sungah Jesu pen itna bulpi ci hi. Isaiah sungah Jesu pen gimthuak sila pa ci hi. Nang le kei a ding kipiakhia pa hi. Jeremiah sungah Jesu pen thuciam thukhun bawl pa ci hi. Kala sungah Jesu pen Pasian mi pa ci hi. Ezekiel sungah Pasian Jesu pen vangliatna ci hi. Daniel sungah Jesu pen itna tawh hong gum pa ci hi. Hosea sungah Jesu pen mawhneite a it pa ci hi. Joel sungah Jesu pen Israelte lametna pa hi ci hi. Amos kamsangpa lai-atna sungah Jesu pen mopa ci se hi. Halleluiah. Ni khat ni ciang ei teng pi ding pa hi. A Bedia sungah Jesu pen gumpa honpa ci-in, Jonah sungah Jesu pen thawhkikna ci hi. Mika sungah Jesu pen ukpa ci hi. Nahum sungah Jesu pen phu lakikpa ci hi. Satan tunga i supna khempeuh phu va la in ei tungah pia kik hi. Halleluiah. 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 Habakuk sungah Jesu pen siangtho Pasian ci hi. Zephaniah Lai Siangtho sungah Jesu pen Israel-te kumpipa, nang le kei kumpipa zong hi. Haggai sungah Jesu pen minamte lunggulhpa ci hi. Zekhariah sungah Jesu pen thuman singhiang ci hi. Malakhi sungah Jesu pen thuman pa tapa ci ngiat hi. Halleluiah. Pasian pen thuman in, a thuman danin thu khenin, a thukhen danin piang ci hi. Malakhi sungah. Amen. Thuciam Thak ah bang ci hiam cih leh Mate sungah Jesu pen Judahte kumpipa ci hi. Marku sungah Jesu pen Pasian silapa mah ci lai-in, Luka sungah Jesu pen mihing tapa, mawhneite lawmpa ci hi. Johan sungah Pasian thu ahih kei leh Pasian kammal ci hi. Sawltak sungah van kah Topa ci ngiat hi. Halleluiah. Praise the Lord. Ei zong ni khat ni ciang kah dingte hi hang. Rom sungah Jesu pen midik hong tangsakpa ci hi. Halleluiah. Khut na beng un, Jesu pen midik hong tangsakpa hi. Korin masa sungah Jesu pen bang ci hiam cih leh hong siangsakpa ci hi. Praise the Lord. Korin masa, Korin nihna sungah a kicingpa ci hi Jesu pen. Galati sungah Jesu pen suahtakna pa ci hi. Efesa sungah Jesu pen pawlpite lutangpa ci hi. Halleluiah. Eite i lutang pen Jesu hi a, lu kihekkhekna zui dingte hi hang. Halleluiah. Lutang i ngaihsutna peuhmah a zui dingte hi hang. Nungin thei ding hi hang. Hih tengah Nu Cin bang mataw, Ciangciang nu bang, a lu a veilam mai lo hi a mataw, a veilamah khuak sungah sisan tawmcik, tawm kha bek khat om hi cih zen tawh a taklam khut le khe in na sem lo hi pong mawk ahi ve. I Topa lutang ahih manin i Topa pen cidam den hi. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin nang zong kha sungah na dam kul hi. Ka kha tha nem lo cih bang tawh ngom nawn ken. I lutang dam hi. Halleluiah. Nang a kuai mawk na hiam? Na dam kei le lutang tawh kipeh lo na hiam? Thei lo ve maw. Na giate ka na kipeh hiam na kici vo. Praise the Lord. Philippi sungah Jesu pen thu um mite lungmuanna ci hi. Kolose sungah Jesu pen Pasian kilatna ci hi. Thessalonika masa sungah Jesu pen thu um mite kingakna ci hi. Thessalonika nihna Jesu pen thu um mite vangliatna ci hi. Timote masa sungah Jesu pen thu um mite thahatna ci hi. Timote nihna sungah Jesu pen thu um mite neih lian pen ci hi. I neih lian pen Jesu hi. Praise the Lord. Titus sungah Jesu pen lametna thupha ci zen hi. Halleluiah. Jesu i neih nak le na khempeuh a kilamen thei ta hi. Vanleng zong nei dinga lametna hong guan zo hi. Halleluiah. Ni khat ni ciang tuang dudu ding hi hang. Jesu hong pai nai kei le maw, hong pai le la van lam amah tawh tuang to ding hi hang. Filemon sungah Jesu pen eite ading hong kipia pa ci hi. Hebrew sungah Jesu pen siampi lian pen pa ci hi. Amen. Khut beng dih ni ei tua. Halleluiah. Siampi hong sepsak Jesu hi. Praise the Lord. James sungah Jesu pen bang ci hiam cih leh pilna cimna hong pia pa ci mawk hi. Jesu na neih leh a kicim a kipil hi. Praise the Lord. Thawngkim in Jesu nei manin pilin cim hi. Nang le nang a pila na kimuh ding thupi hi. A cima na kimuh ding thupi hi. Zomite in a lai-ah na hai ing ci-a na kitheih ni pen na pil ni hi ci man lo hi. Lai Siangtho in mipil hong ci hi. Amen. Na pil na kitheih ni pen na pil ni hi. Amen. Halleluiah. Amen. Na hai na kitheih ni pen na hai ni takpi hi. Tua ahih manin Topa cih mang zaw ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Peter masa sungah Jesu pen suangpi ci hi. Peter nihna sungah Jesu pen ciampel lo pa ci hi. A cih le cih ba sem pa hi. Johan masa sungah Jesu pen nuntakna ci hi. A nihna thuman thutak ci hi. Johan thumna lampi ci hi. Praise the Lord. Halleluiah. Judah sungah Jesu pen bang ci hiam? I sit nipa ci zen hi. Pasian kiangah hih pa khial lohpi, a khial loh lam hong gen ning. Hih nu mawh lohpi, a mawh loh lam hong gen ning ci-in sit ning sepsak ci hi. Halleluiah. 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 Tua sit ni Topa in thupha ngah ta hen. Thupha ngah ta hen. Pasian mai-ah midik ka tanna ama sit ni sepna hang hi. Mangmuhna sungah bang ci hiam cih leh Jesu pen kumpite kumpi, tote Topa, sangpenpa, Pasian Tapa ci. Halleluiah! Halleluiah! Tua Topa phatin awng ziatziat khut beng dih hang. Amen. Woo! Woo! Halleluiah! Halleluiah! Praise the Lord! Tua kumpite kumpipa na sungah om hi. Tua tote Topa na sungah om hi. Ka sungah om hi. Ka pai ciangin Topa pai hi. Ka kikhin ciangin Topa kikhin hi. Ka kampau ciang Topa pau hi. La ka sakte Topa sa hi. Ka septe Topa sem hi. Tua ahih manin i sep, i bawl, i kampau, i khuahek Topa a sun hiam? Na sungah ompa sun hiam? Tunin hong suak nau na sungah om, hong sun hiam? Nang na sut dih zaw hi. Ei Jesu in hong sun leh ut hi hang, tapidawte. Koici ut? I cihcihna Jesu nak pheh vawh dih paipih dih hang. Jesu in hong sun leh ut hi lo hi. Jesu in amah i sut ding hong ngak hi. Praise the Lord. Halleluiah. Hong gen lai ning ei. 33 hi pan ei. Amen. Amen. Hun sau cin a phunphun kei un. Topa Kha Siangtho in na semin thupha tampi tawh ciahsak nuam hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian kammal pen thuman thutak bek hi lo hi. Langnih a hiam namsau tawh kibang. En bel namsau ciang. Langnih a hiam galkapte zat nidang lai-ate a genna hi. A langnih in hiamin vei-ah vanta le kitan, takah vanta le kitan. A tuntunna a sukkhakha a kitan a genna hi. Tunin tua vangliatna na sungah om leh natna khawng kitan ziahziah ding. Zawnna khawng kitan ziahziah ding. Gitlohna, haihna, poihna, daupai lohna khempeuh kitan ziahziah ding. Bang hang? Jesu in tuni-in naungek bangin hong suah zenzen hang, hong puak thupha pen van thupha hi aw. Vantung tawh kikim lian hong puaksuk ahi. Tua Jesu na muak a na sungah na omsak leh tua naungek ci kha kei un. Mipilte in kham le ngun tawh pai-in a na biak uh ahi aw. Amen. Amen. Leitungah mipil pen scientist ten kham le ngun paknamtui pua-in a na biak uh ahi. Tua pa in van thupha hong puak ahi. Praise the Lord. Halleluiah. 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 Tua Jesu pen hong suah ciangin dawimangpa in zong thei loin, Satan in a zat dawite kuaman thei loin, mipilte in paisukin kumpipa inn ah hong pai-in hong dot tak ciangin tua panin dawimangpa in hong thei pan hi. Hong theih ciang hong kipei zelzul, hong kipei zelzul in Pasian Tapa mi bangin hong piang ci ei ci. Tua pan hong thei-in naungek kum 2 nuaite in thahna hong thuak mawk hi. Tuni-in Topa in pilna hong pia mah, cimna hong pia mah, daupaina hong pia mah, hauhna hong pia mah, siamna hong pia mah, nopsakna hong pia mah, nei le lam, sum le pai hong pia mah. Ahi hang tuate tawh a dangah na pai kha ken. Lam na khial kha ken. Lam na khial kha ken. Lam hong lak khapi bang ahi Kha Siangtho nungzui in. Nang ut thu tawh vai na hawm nawn ken. Topa kammal cih tawh na pai in. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi poh leh na innkuan sung mi nuai-ah hong koih lo ding hi tua Kha Siangtho in. Na innkuanpihte hong kikhel ding a, na deih hong bang pan ding hi. Praise the Lord. Halleluiah. Jesu suah lungdamna i cih tua hi. Van panin thupha khempeuh hong puak hi. Vantungah zat ding bangmah om lo hi. Leitungah zat dinga hong paipih tunin na sungah ka suak nuam ci hi. Tua thupha pen naungek bangin suaksak in, limtakin na kem na khangcingsak in, nangmah a hampha hi ding hi teh. Amen. I vekpi in dingto ni a guai. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Keimah lungsim sung cih Pasian min phatna la sa ni ei. Ho raka sheka rama hekeshe.